Көрөөччү ыйытыыта специалист хоруйа. Биллэн турар, эһиги ыйытыыларгытыгар биһиги тустаах идэлээх дьону кытта кэпсэтэммит, хоруйу биэрэбит уонна эһиги ыйытыыларгытыгар сүбэни-аманы биэрэбит. Үтүө киһини күнү көрөөччүлэрбит, биһиги коронавируска анаммыт биэриибит салҕанан барар, бу ыарыыны бохсор туһугар үлэбит күн-түүн салҕанар. Кыһыл оҕо төрөөтөҕүнэ кини бу ыарыыга ылларар дуо? Итиэннэ оҕо күүтэр ийэлэргэ Бу ыарыы хайдах дьайарый? Бу туһунан элбэх көрөөччү ыйытар, ону бүгүн биһиги толору хоруй биэриэхпит. Ону таһынан аһыыр аспыт биһиги доруобуйабытыгар иммунитеппыт тыгар хайдах дьайыылаах буоларый уонна облачная поликлиника диэн бу саҥа сүрээн үлэтэ хайдаҕый? Хайдах схемалаай, хайдах тиһиктээҕий? Ону бүгүн ырытыахпыт. Уонна бу коронавирус вирус, ковид вируһа наука өттүнэн хайдах дьайан турарый. Үтүө кэһэнэн сөтөгүр күндү көрөөччүлэрбит аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан нүмердэрбит уларыйбаттар 8 914 279 сүрбэкки 612 диэн WhatsApp-пыт нүмерэ. Этиэннэ студияҕа нүмербит төрдүн 2 14 39 эһиги эриэн кэлэҥҥит биһиги ыалдьыттарбытыттан скайпынан холбонор геройдарбытыттан тустаах специалистэртэн ыйытыыларгытын биэриҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн оптуорунньук уонна бу күҥҥэ эмиэ эһиги ыйытыыларгытыгар хоруй биэрэбит. Бастан туран көрөөччүлэрбит ыйытыыларын үөрэтэн көрдөххө, үтүмэн элбэх ыйытыы оҕолоноору сылдьар ийэлэр эбэтэр оҕо күүтэ сылдьар ковидтаабыт дьахталлар долгуйаллар эбит. Итиэннэ оҕо күүтэ сылдьан бу кытыга түһүү эбэтэр оҕоломмуттарын да кэнниттэн бу ыарыыга хаптардахтарына хайдах буолаллара диэн ыйытыы элбэх баҕайы киирэр. Онон бүгүн бу ыйытыыга барытыгар хоруйу биэриэҕэ Сардана Михайловна Такырова диэн республикатааҕы клиническэй балыыһа перинатальнай киинин акушерскай сыстыганнаах ыарыылар салааларын акушер-гинеколог бырааһа. Онон кинини кытта скайпынан холбонобут. Күндү көрөөччүлэрбит ыйытыыларгытын билигин ыытан киирэн бараарыҥ. WhatsApp-пыт нүөмэрэ баар. Аха. Биһиги ыалдьыппыт эфиргэ холбонно. Сардана Михайловна, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Сардана Михайловна, бу биһиги көрөөччүлэрбит дьэ WhatsApp-ка элбэх киһи ыйыталаһар күн бэҕэһээ эмиэ пульмонологтан сүбэни ылбыттара. Онон бу төрүү киирэр дьахтар маҥнай хайдах схеманы ааһыахтааҕый? Бастан туран онтон саҕалыахха. Сөп, аха. Билигин уопсайынан ото биһи куораппытыгар икки перинатальный центр баар. Оттон иккиэн оннук тэҥҥэ үлэлииллэр. Сөп. Уонна буоллаҕына хас биирдии төрүүр дьиэҕэ билигин карантинная зона уонна ыраас зона диэн арахсаллар. Сөп. Ол барыта бу төрүүр төрүү киирэр дьахталлары харыстаан инник оҥоһуллубута. Холобур, ким баҕарар билигин сыстыан сөп буоллаҕа дии. Ол иһин били коронавируһунан сыстыбыт дьахтар холобур баар да буоллаҕына, кини били уопсай отделениеҕа, уопсай пока киирэ илигинэ туспа араараллар курдук. Аан бастаан бары карантиннай зонанан ааһаллар. Ол аата аналиһа суох дьахталлар диэн үһү. Холобур, бу хаҥа киирэллэр уонна анализ анализ буоллаҕына где-то биир күн курдук оҥоһуллар. Отон хаска киирбиттэриттэн тутулуктаах. Холобур, сарсыарда ыытыллар, күнүс ыытыллар уонна ол результаттара киэһэ кэлэллэр. Уонна буоллаҕына ол результат кэллэҕинэ арахсаллар зонанан. Ол анализтара отрицательнай буоллаҕына, билигин анализтарын буоллаҕына ПЦР диэн анализ ылаллар муннулартан уонна айахтартан. Аха, ол онткайдара отрицательнай буоллаҕына, ол аата коронавируһа суох буоллаҕына, кини чистай зонаҕа көһөр. Сөп. Уонна бу ыарыы баар буолбутун кэнниттэн маай ыйга перинатальный центр, иккис перинатальный центр диэҥҥэ бу Стадухинаҕа турар центрга мин онно үлэлиибин. Били саҥа. Туспа саҥа, саҥа ол центрга буллаҕына туспа өссө саҥа отделение арыллыбыта акушерское инфекционное отделение диэн ол аата били положительный анализтаах бу дьахталлар эрдэттэн эбэтэр уже биллэр буоллаҕына или кэнники биллибит буоллаҕына ол отделениеҕа көһөн иһэллэр туспа сыталлар онно. Сардана Михайловна, итини чуолкайдыаххара бу эттиҥ де холобура киирдилэр уонна анализ туттараллар диэн. Ол аата билигин кинилэр төрүүр кэмнэрэ кэлэ илигинэ эрдэ балаһа киирэллэр дуу эбэтэр ол талыылара били киирбит да буоллаа кэлэн киирэллэр, ол онно анализ ылаллар дуу? Аха, любой кэмҥэ киирэллэр. Аха, хаһан баҕарар киирдэхтэринэ онтон сразу ылаллар. Ону бастаан, аан бастаан бу Уопсайынан ити коронавирус хаҕаламмытыгар туох боруобалаан көрбүппүт, били поликлиникаларыттан бэлэм анализтаах иин киирэллэр этэ сөп. Хороҕор даже 10 күн иин бэриллээччи, онтон били күнэ аҕыйаан-аҕыйаан срога кыччатан 3 күн оҥоро сылдьыбыппыт гынан баран, билигин син биир барыларыттан бэйэбит ылабыт хаҥаттан. Тоҕо диэтэргин, хас даҕаны оттон наһаа элбэх буотах гынан баран маннык случайдар буола сылдьыбыттара холобур поликлиникаҕа ылаллара отрицательнай, онтон бу 3 күн иһигэр игин хыстан халыктарын сөп. Ол иһин билигин уже били дьахталларбытын харыстаан син биир барыларын карантиннай зонанан аһардабыт. То есть бартын хаҥаттан уже билибээбит анализ оҥорон баран бүтэ чистой зонаҕа көһөрөбүт. Аны билигин маннык кынар буолбуттар дии Сардана Михайловна. Ити холобура ПЦР аналиһи отрицательный диэн көрдөрөр, ол эрээри кини хим биир билиг элдьибит аллара түһэн хаалбыт диэн. Оннук бу төрөөрү сылдьар дьахтарга оннук буолуон хөп уонна өскөтүн оннук буолбут түгэнигэр кини ол отрицательный диэн ПЦРдах буоллаҕына холобура ити энтери курдук раз зонаҕа баран хаалын сөп. Аха. Оттон ол оннук син биир кини ыалдьан баран, холобур, хойут туттарбыт буоллаҕына да или син биир кини туох эрэ били маннык атын симптоматиката баар буолааччы сөп. Холобур, там хөтөллөр, аха, эбэтэр сорохтор кэннэрэ били олох хойут биллибит буоллаҕына уже пневмония буолуон сөп. Ол гынан баран анализтара ПЦР отрицательный. Ол оннук симптомнаах буоллахтарына кинилэр син биир туохха киирэллэр, туспа ол инфекционное отделениеҕа киирэллэр. Оттон саҥа төрөөттөрүн кытта оҕоттон анализ ылаллар да эбэтэр кини офсенан ол ыалдьа сылдьар оҕо ийэ төрөөтөҕүнэ оҕотугар бэриллэр дуу? Вот, ону булаҕына так оҕоттон барытыттан убаттар. Холобур, уже мааматын анализ отрицательный буоллаҕына, эбэтэр туохтааҕына атын симптома суох буоллаҕына, оҕоттон барытыттан анализ ылбаттар. Ийэтэн киэнэ положительный буоллаҕына биирдэ оҕоттон ылаллар анализ. Оннук Сөп, уонна буоллаҕына Оннук а сыстар так да? сыстыан сөп гынан баран, бу именно биһиэхэ ити роддомҥа оннук пока биирдэ оҕо сыста илик, потому что вот эти били барыта зонанан үлэлиибитчэ, ол иһин ити а так ыалдьыбыт ийэлэр бааллар этэ, бааллар билигин даҕаны сөп, беременнэйдэр даҕаны эбэтэр били төрөөн бараннар карантиннай зонаҕа сытан эрэн анализтара кэлэр уонна кинилэр били именно сразу оҕолорун туспа сытыараннар, ол иһин пока оҕолор сыста иликтэр. Гынан баран иһин биир тон вообще ити туох мировой опытынан кэтээн көрөннөр иһин биир оҕо сыстыан сөп диэн, ол иһин оҕону олох харыстааннар аналиһын ийэтин аналиһа кэлэ илигинэ оҕотун мааматыгар биэрбэттэр, аналиһа кэллэҕинэ биирдэ биэрэллэр. Тоҕо диэтэргин кини именно маннык тугунан бэриллэр воздушно-капельным путем буоллаҕа дии. Ол иһин самое главное ийэтин кытта кини сыстыахтаах пока аналиһын көрөлүкпүтүнэ. Сөп. Оттон чэ холобура ол анализ суох яҕа сибикитэ биллибэт буоллаҕына ол оннук ааста кини чубата тахсыаҕа. Онтон бу балыһаҕа киирэригэр, өтө киирэригэр кини ыалдьыбыт буоллаҕына оҕотун көрсүһүннэрбэттэр диэтибит. Оччоҕуна итиннэ хайдах хаһан выписка ылылларый? Вот, онтукайбыт дьэ бу саамай билиҥҥи ити проблема буолан турар. Сөп. Гынан баран бу барыта оҕону харыстаан оҥоһуллар буоллаҕа дии, били оҕобут сыстыбатын диэн. Ол иһин ийэбит положительнай анализтаах, эбэтэр били симптомнаах ыалдьар буоллаҕына, кини ол инфекционное отделениеҕа диэн сытар, онно оҕолонор уонна оҕотуттан туспа сытар. Сөп. Оҕобут буоллаҕына туспа сытар оҕо отделениетыгар. Сөп. Уонна холобур, ийэбит даже аналиһа отрицательнай буолан, кини төрөөн баран дьиэтигэр тахсар, гынан баран 2 неделя кини карантинный срок диэн баар һэп, ол иһин 2 неделя пока оҕотуттан туспа сытыахтаах. Бу манна буоллаҕына, холобур, кини кэргэнэ эбэтэр атын аймахтара оҕону выпискалыахтарын баҕарар буоллахтарына, кинилэр отрицательнай анализтаах буоллахтарына выпискалыахтарын сөп. Эбэтэр оҕо буоллаҕына ийэтэ полностью үтүөрэн, аналиһа барыта отрицательный, 2 неделя ааспытын кэнниттэн ийэтэ бэйэтэ кэлэн ылар. Онуоха диэри оҕото ол ити эһи киэҥи сытар да? Сытар, аха. Эбэтэр оҕотун туспа таһаарыаххытын сөп дуу? Оҕотун туспа таһаарыахпытын сөп гынан баран, аҕата кэлэн ылар, эбэтэр ийэтэ, били чугас аймахтара ылыахтарын сөп. Сөп, тугунан. Отон ийэтэ сөбүлэһэр буоллаҕына, аха, суругунан расписка суруйаллар уонна кинилэр былаҕына били справка аҕалыахтаахтар. Кинилэр дьиэлэригэр ким да ыалдьыбатах уонна бэйэлэрин анализтара отрицательный диэн оннук справка аҕаллахтарына, оннук оҕону туспа бэйэтин выпискалыахтарын сөп. Сардана Михайловна, манна эн ыйытыыларыҥ эйиэхэ туһалаах туһаннаах ыйытыылар элбэхтэр. Билигин өссө кыртык олору түһүөххэ уонна кэлбит ыйытыыга барытын хойдон иһиэхпит. Билигин биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэтилэр, ону истиэҕиҥ эрэ. Эфиргэ таҕыстыбыт үтүө кэһэнэн. Аха. Дорообо. Үтүө киһиннэн бу талбан биэриигэ мин звоннаһа табытым ыраатта. Абай улууһуттан киирдим, Абай улууһуттан тыатыттан киирдим. Ону биһиэхэ буоллаҕына билигин олох бу киммитигэр Белай Гораны кытта туох да сырыы суох. Ыйдапыта бу өйдөммүт. Аптека диэн суох. Онон буолаана бу бары улуустары кытта, улуус глобаларын кытта связьтэһэ олоробут дииллэр. Дьэ онон буолаана би улуус глобатын да кытта кыайан связьтэһэр кыахпыт суох. Онон саатар эҥиннэн через бу улуус глобатыгар тэрийдиэхпитин баҕарабыт. Бу холобура аптека Ханнык баар нэһилиэгэ буолара буоллар чуолкайдыыбыт да? биир даҕаны киэҥ күөл бөһүөлэгэ уолбут уолбут нэһилиэгэ. Уолбут нэһилиэк. Аха. Аха, бу наһаа ыраах нэһилиэк буолбатахпыт эрээри, массыына суола арылла илик, даже бураан да суола уһуах, аптека диэн суох, урут баар этэ балыыһаны сокращайдаан ылан кэбиспиттэрэ. Онон буоллаҕына биһиэхэ аптека баар буолара буоллар, уосуна нэһилиэктэргэ барытыгар да суох буолуохтаах дии саныыбын сөп. Онон буоллаҕына бу ыарыйдахпытына даҕаны биһи буорайар дьон олоробут. Билигин хайдаҕай балаһыанньаҕыт? Киһини кыайбат. Балаһыанньабыт биһиэхэ бу нэһилиэккэ үчүгэй. Белай Гораҕа ыалдьар сурахтара иһиллэр. Буолан баран абый улууһугар бу ыарыйдылар диэн эппэттэр. Онтон онон буоллаҕына бу глаба кэпсэтиитинэн глабалар кэпсэтэннэр манна аптека баар буолара буолар. Уонна закаһынан бу коронавирус именно чуолаан коронавирус эмтэрэ баар буолаллара буолар аптекалар бу заказтаатахпыт этэн иһэллэрэ буолар. Быраас бар дуоттан билигин эһиэхэ? Ыарыйдахпыта баар буолабыт врач бар. Аха, оттон үс үлэһит, мед үлэһит бар. Туохпутугар. Сөп, махтанабын эриэн кэлбиккэр. Билигин биһиги тута Абый улууһун баһылыгар эриэн тиийиэххэ. Атын баһас этэҕит. Дьулус. Этэҕин атын баһалыста. Станислав Янович билигин төлөпүөҥҥэ биһи киниэхэ эриэн тиийиэхпит уонна бу Абый улууһугар балаһыанньа хайдаҕын билсиэхпит. Уолбут нэһилиэгэр бу баар кыһалҕаны биһиэхэ көрөөччүбүт эриэн кэлин иһитиннэрдэ. Эриэхтэригэр диэри Сада Михайловна, манна ыйытыылар бааллар сөп. Мин аналиһым положительный, туругум үчүгэй, оҕобун эмнэрэбин, ханнык эм барсарый диэн ыйытар. Аха. Оттон оҕотун эмтэрэр буоллаҕына, туох грифферон эрэ каапайдыаҕын сөп. Вообще бессимптомнай буоллаҕына грифферон эрэ барар. Аха. Уонна туохтаатын антибиотик иин испэт. Эти Сөп. Уонна оҕоҕо грифферон. аа, уох Эти ийэҕэ бэйэтигэр бэйэтигэр. дьиэ. Сөп бэйэтэ. Бэйэтигэр, аха, аха. Онтон оҕотун эмиэ дьиҥэр итинник кини эмтэрэр им буоллаҕына, конечно, оҕотун сыһыарыан сөп. Хотя буоллаҕына ити үүтүнэн бэриллибэт дииллэр даҕаны, кини холобур оҕотун химир көтөҕөр, били бэйэтигэр сыһыарар буоллаҕына оҕотун, конечно, сыһыарыан сөп. Аппарат абонента не Ол иһин подключен к станции. ол иһин дьиҥэр биһити холобур бэйэбит ийэлэрбитин оҕолоруттан химир араара сатыыбыт пока полностью үтүөрүөр дылы. Оттон уже кини көрө сылдьар, бэйэтэ эмтэрэ сылдьар буоллаҕына, оҕотун туругун эмиэ чүдүк кэтээн көрүөн наада буоллаҕа дии. Вот, а так бэйэтигэр эмтэрэр буоллаҕына грифферон эрэ бассар, оттон тем более бессимптомнай буоллаҕына, туохтаатын оннук специальный иин. Хим биир билигин те коронавирус утары улахан этот специальный эмтэр хаҥа ти үөрэтиллэ сылдьаллар дии. Уонна били ити билигин коронавирус утары баар эмтэр кинилэр били эмтэри сылдьар дьахталларга игин ананыахтаахтар. Оттон үчүгэй били үөрэтиллэ илик буоланнар. А уонна чуолкайдык билэн турар бэйэлэрин бырастыра этиннэ сүбамын биэриэхтээхтэр буолуо дии. Холобура, хас биирдии киһи тус-туһунан буллаҕа дии. Сөп, махтанабын аха. Билигин ити Станислав Ивановичка иһиттигит тиэриэн хатаатыбыт. Туох диэн буолла, не подключен к станции диэн буолла. Эриэн тиийбэтибит, өссө билин боруобалаан көрүөхпүт, атын нөмер баар буоллаҕына, ити Абый улууһугар, Абый улууһуттан баһылык истэр буоллаххына, баһаалыста төлөпүөҥҥүн холбуургар ыҥырабыт. Сөп, аны Сардана Михайловна, билигин бу ыйытыыларбытыгар киирэн баран иһиэххэ сөп. Оттон биир олох кыра оҕо ыалдьыбат диэн этэллэр. Ди кини арай таһаҕасчыт эрэ быһыытынан илдьэ сылдьан өрөһөптүлэр. Оттон бу олох кыһыл оҕо ыалдьар түгэннэр бааллар да биһи республикатыгар бэлиэтэнэр да? А так аһа республикаҕа бааллар. Гынан баран бу билиҥҥи туругунан мин бүгүн ити передачаҕа бэлэмнэнэ сылдьан ыйыппытым. Неонатолог били оҕо быраастарыттан. Кырдьык ити хаҥа төрөөбүт оҕолор олох бессимптомно ыалдьаллар эбит. Сарама Михайловна салгыахпыт эрэ ити оҕо туһунан. Араспаанньатын этэрэ. Араспаанньатын этий. Блин, Станислав Янович Сюксинский диэн тимиха редактым көмөлөһөр. Кини билин телефонун ыҥырар буолла. Продолжается попытка дозвониться до абонента, который пока что не успел ответить на ваш вызов. Вы можете Махтал. подождать Значит, хотите после сигнала. Ыҥыран баран инник диэн эттэ. Онтон эрэн тиийэхпит. Сардан Михайловна, ол ата кини симптома хуох дьэн сөп диэтибит да? Симптома хуох дьэн сөп уонна ототник били оҕо быраастара бэлиэтээн көрөллөрүнэн аналиһа кини тоҕо эрэ өр баҕайы положительный буолуон сөп гынан баран ол тухары симптома суох буолар. Маҥнай оҕолор ковидтаабаттар диэн этэ, онтон кэлин манна биһиэхэ 14 хонуктаах оҕо ыалдьыбытын туһунан сурук кэлбитэ. Ити чахчы дуо диэн. Атын буолуон сөп аһаа тоҕо диэтэргин то мин бэйэм даҕаны иһин билэрбинэн итинник хаҥа төрөөбүт оҕолор ыалдьыбыттара баар. Ол холобур 14 күн иһигэр кини онтон тахсан иһин баран эмиэ хантан баҕарар ыстыан сөп буллаҕа дии. Вообще ити ковид инкубационнай периода буоллаҕына үс күнтэн хаҕаланар сөп, үс күнтэн где-то икки неделяҕа дылы. То есть ол кэмҥэ любой кэмҥэ кини ыалдьыан сөп. Ол аата 14 күн иһигэр ыстыан сөп. Бу ыйытыылар бааллар, оннуттан эрийэ сатыыбыт. Ылар дулбат дуу? Сарда Михайловна, биһиги өссө кэпсэтибитин салгыахпыт ыйытыы наһаа элбэх. Эн биир устата иһин биир биһиэхэ баар буоларыҥ буолуо, онон кэтэһэ түстэ. Продолжается попытка Сөп, дозвониться эмиэ до табыллыбата. абонента. Так, маннык ыйытыы баар. Ити Сарда Михайловна этэрин эттэх, иһиттэххэ, ити этиитэ сокуон хараҕынан төһө сөбүй? Ийэ быраабын кэһии буолбатах туоханнык сокуоҥҥа олоҕуран оҕону ийэҕэ биэрбэттэри төрөөтө даҕаны диэн. Аха, оттон биһи буоллаҕына тугунан үлэлиибит ити руководство диэн баар. Оттон уопсайынан били российскай тугунан доруобуйа харыстабылын министерствота таһаарар сөп. Онно буллаҕына онно этэллэринэн отон уопсайынан хотя үүтүнэн бэриллибэт дииллэр даҕаны сөп. Хин биир били тугунан воздушно-капельно бэриллэр Ото буллаҕа чугас сытар Ол буоллаҕа иһин дии алгын. чугас сытар аһаа. Сөп ол оннук холобур бу роддом иһигэр биир перинатальный центр иһигэр саҥа арыллыбыт отделениеҕа итинник пока итинник оҥорор биһи условиябыт суох холобур ити получается мааматыттан кини ыраах сытыахтаах онно определенный били маннык условиялар бааллар холобур хас эрэ метрэ сытыахтаах кини оҕотун бэйэтэ көрбөккө отон били маннык туспа олох туспа сытыахтаах, оҕото өссө киниттэн туспа сытыахтаах диэн ол оннук пока условиябыт суох, ол иһин пока итинник табыллыбат ол иһин пока что итинник били оҕолорун туспа сытыарабыт сыстыбатыннар диэн. Сэ билигин кылгас охтолго барыахха реклама кэнниттэн биһи кэпсэтиибитин салгыахпыт ыйытыылар элбэхтэр онон эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйу төһө кыалларынан билигин биэрбэтэхпитинэ даҕаны син биир түмэ тутан бараммыт бу курдук биирдилээн идэлээх дьон тахсан эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуохтара онон биһигини бииргэ буолуҥ. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. С 11 по 22 ноября приглашаем всех желающих на гражданский межрегиональный онлайн-форум «За будущее России. Современные вызовы и консолидация регионов». Лаборатории социальных практик, лекции, дискуссии, бесплатные онлайн-курсы по развитию детей с раннего возраста от Академии наук Якутии и ведущих экспертов России. И не только. Справки по номеру 508 374. Читайте в новом Журфиксе. Семейный портрет Сахаи и Бурнашова. Проект Герои Журфикса. Наши за рубежом. Якутск, Зальцбург, Лондон. Эпоха 90-х. Любимцы публики. Саран Чискырей Ачиров. Поколение Next. Катя Чигарыш. Конкурс «Золотая леди». Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Элбэх көрөөччүнү кыһыл оҕо итиэннэ ийэ оҕо күүтэр ийэлэр бу ыарыыга ыстардахтарына хайдах буолалларый диэн долгутар эбит. Онон биһиги бүгүн бу Сардана Михайловна Такырованы кытта кэпсэтэ олоробут республикатааҕы клиническэй балыыһа перинатальнай киинин акушерскай сыстыганнаах ыарыылар салааларын акушер-гинеколог бырааһын кытта. Сардана Михайловна, манна эти эппитин курдук биэрии устата баар буолаҕын, оннуттан биһиги биирдилээн кэлбит ыйытыыларга хоруйдаан иһиэхпит. Маннык ыйытыы баар. Мин срогум 33 неделям буолла, градустанан балыыһаҕа киирэ сылдьыбытым. Бу күннэргэ анализ ылбыттара барыта отрицательный этэ. Рентгеҥҥэ кытта түһэрбиттэрэ. Ахсынньы ыйга оҕолонуохтаахпын, ол онно киирэбэр эмиэ ковидка анализ ылаллар дуо диэн. Аха, билигин хас балыыһаҕа киирдэхтэрин аайы син биир ол анализ саҥаттан ылыллар. Хан хаһан бу хотуртааты түтэрбит буолахтарын эмиэ. Син биир аһын. Сөп. Аны ыйытыыларга баран иһиэххэ. Бастакы барда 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 барда. Бастакы триместрга беременна сылдьан ковидын ыалдьар туох последствиялааҕый уонна эмтэнии хайдах оҕоҕо дьайарый? Аха, 12 неделялаах. Ага, вообще вот эти бастакы триместрга дьаллара, конечно, самый кутталлаах. Аха, атын холобур кини бессимптомно аастаҕына улахан туохтаннык бile күстээх эмтэри испэтэҕинэ дьиҥэр үчүгдүк ааһыан сөп биллибэккэ сөп. Гынан баран билигин иһин биир итини олох мин олох утверждает это маннык точно этэр кыаҕым суох тоҕо диэтэргин били ситэри чопчу этэрим кыаҕым суох тоҕо диэтэргин ситэри били үөрэтиллибэтэх буоллаҕа дьи бу ыарыыбыт. Оннук чинчийэн көрбүт били тохтара инһуох үлэлэр инһуохтар гынан баран билиҥҥи туругунан холобур кини туох даҕаны улаханнык ыараханнык ыалдьыбакка аастаҕына улахан күүстээх эмтэри испэтэҕинэ туох даҕаны улахан дьайыы буолумуон сөп. Оччоҕуна антибиотик испэт да? Аха. Холобур, бессимптомнай буоллаҕына, кини вообще тугунан даҕаны эмтэммэт. Аха, ити урукку били версияларынан буоллаҕына, ити опсанан бу ковиды эмтииргэ биһиэхэ ити туохтары оҥорон биэрэллэр рекомендации временные диэн, хэп. Ол ата онтукайдара олох уларыйан иһэр. Хэп, ону буоллаҕына ол рекомендацияларынан итинник бессимптомнайга буоллаҕына гриппферон эрэ ананар этэ беременнэйдэргэ холобур атын уонна противовируснай туохтаҕына анаммат только били ыарахан эрэ ыараханнык эрэ ааһар буоллаҕына биирдэ антибиотик иин испэттэр барыта итинник именно били тугунан көрөллөр симптомнарынан показанияларынан онтон саамай кутталааҕа диэн буоллаҕына холобур кини инник кыра срокка бастакы триместрыгар ыараханнык ыарыйдаҕына холобур пневмониялаатаҕына ыарыыта киниэнэ били ыараханнык аастаҕына, оччоҕуна, конечно, кутталлаах буолар. Ити ыппыт киһи салҕаан биэрбит арбидол уонна амасин анаабыттара диэн. Ити ата антибиотиктар буллаҕа дьолат. Аха. Ото улаата кини тоҕо эрэ симптомнаах буоллаҕа дии. Температуралаах, эбэтэр баҕар пневмониялаах буолуон сөп. Хотол оҕотугар хайда дьайыаҕай? Так, оттон, в принципе, амасин кини наһаа куттала суох. Хэп, амасин буллаҕына вообще антибиотиктар буллаҕына били группаларынан арахсаллар хэп, А, Б диэн хэп. Ону амасин буллаҕына били саамай чэпчэки группаҕа сыһыннар, били наһаа куттала суох группаҕа. Онон оттон наһаа улахан туох да куттала суох буолар. Гынан баран ити арбидол буллаҕына эмиэ. Гынан баран ити ити били ахсыс тохсус версияларга беременнэргэ киирбэт гынан баран опсайынан арбидолу беременнэргэ анааччылар урут даҕаны ОРВИ кэмигэр иин анааччылар. Эп онон эмиэ наһаа оннук оннук ыарахан оннук туох даҕаны кутталлаах препарат буотах. Онон Сөп. Инде диэн оскуттубут. Сөп, биһиэхэ көрөөччү кыттыһарыны истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, здравствуйте. Здорово. Буһунтаар Тэнэрийдин. Тыатыттан туох сентябрь ыйга төрөөбүтүм кыра оҕолоохпун бу иккитин иккиин хаҥа туоллан бэйэм буолла хыты амтаны билбэт буолан хаалбытым онно бу бүгүн буоллаҕына одышкалыыбын аны вызов ыҥырбытым кэлбэтэхтэрэ уонна анализ ылбаттар онтон оҕом эмиэ буоллаҕына хайаабыта били кыайан ытаабат буолан хаалбыта хаҥа тиһиллибэт аны биридуалынан тыыннар диэбиттэрэ тыыннар сылдьыбытым он эмтэрэбин дьон миэхэ буолла туох эм анаабыттара ингавериттен эмис диэбиттэр аны иһэ сылдьабын онно буоллаҕына муннук эти гриферонунан оҕобун каапайдыыбын ону анализын ылбаттар дьону Ити ханнык нэһилиэккэ? Оҕоҕо дьайар дуо диэн эмим. Сунтар ханнык нэһилиэгэй? Сунтаар Кутаната. Кутаната. Сөп, эрийэн кэлбиккэр махтал. Дьэ, кырдьык, эмиэ улахан вопрос. Олох улахан ыйытыы. Инник түөҥҥэ дьэ хадды буолуохтаахтарый? Ой, это бу, конечно, улус дьаһалтатыгар ордук вопрос буолуо били тоҕо то били вовремя ылан испэттэрин инигин. Аха. Оттон ити эмтэнитин өттүттэн А так эмтэниитэ диэ. Аха. Эмтэниитэ это бу ити сыты уонна амтаны билбэт буоллум диир дьэ. Ол иһин буллаҕына итинник симптомнарынан быраастара улаата то предварительно бир ковид диэн анализ этот диагноз туруордахтара дьэ. Ол иһин итинник анаабыттара буолуо. Аха. Гынан баран ото ингаверин дьиҥэр эмиэ киирбэт ити руководствоҕа рекомендацияҕа ингаверин киирбэт. Аха. Именно ити арбидол уонна гриппферон эрэ киирэр. Отон баҕар эмтэрэ хоххолоо ол иһин оннук анаабыттара буолуо дии саныыбын. Отто ити оҕотугар хайда дьайыаҕа ити инник эмтэннэҕинэ үтүөрэр да? Так, оттон оҕотугар буллаҕына оттон билигин маннык конечно инник көрбөккө этэр кыаҕым суох холобур ол одышкалыыбын иин диирдьи холобур уонна оҕотугар оҕото буллаҕына эмиэ хайдах эрэ тыынара мөлтөх диирдьи ол иһин бу манна бир быраас көрүөн наада. Холобур, итинник баҕар оҕото арый ыарахан соҕус течениелаах буоллаҕына манна грифферон эрэ буолуохтаах. Холобур, арый уже более күүстээх оҕус эмтэри аныахтарын наада. Сөп, Сардана Михайловна махтар. Станислав Янович Абый улууһуттан биһиэхэ связка таҕыста диэтилэр. Үтүө киһинэн Станислав Янович. Здорово. Аха, бу сахалыы бүгүн дии? Өйдөөн. Үчүгэй бу НВК-ттан Саха телевидениеттен быһа эфиртен Олег Колесов эребин сөп. Бу бүгүн биһиэхэ ити көрөөччү ыйыттан нэһилиэги баһаста санатыҥ эрэ. Уолбут нэһилиэктэн эриэннэр онно аптека суох, эм суох, суол суох. Маннык түгэҥҥэ биһи ыарыйдахпытына буорайабыт дииллэр. Дьэ, итиннэ эн туох диэҥ этиэҥ уонна тоҕо эм суоҕуй? Аптека кырдьык тухха суох, атыыга уолбукка, уолбут нэһилиэгэр. Ол гынан баран балыыһаҕа эм туга баар. Саппаас. Запаһа көрүллэрэ барыта баар. Суолгут билигин бу быстах кэмҥэ уһуохту эбэтэр кыһыҥҥы кэмҥэ олох уох болорду? Хо, билигин хуох. Билигин кыһыҥҥы суолларылнаана массыыналар хэллиэхтэрэ. Оттон аптека диэн опциянан бар дуу эбэтэр чааһынайдар бэйэлэрэ кэтэхтэр атыллар дуу? Вот туохха центрга эрэ бар аптека. Улус кинигэ. Туох нэһилиэгэр улбут нэһилиэгэр суох. Бу манна бу WhatsApp-ка мехуриялар эбит сеп ити скрепление тоҕорарын кэбистин. Абый улууһун Абый нэһилиэгиттэн нэһилиэгиттэн хуруйбуттар бу манна эмиэ аптека да быраас да суох диэбиттэр ити хайдаҕый? Бу быраас суоҕа буллаана кырдьык бырааспыт куоракка тиийэн мустубута, дойдутугар тиийэн. Олен билин бырааспыт Абыйга уонна Сыганнаах нэһилиэгэр диэри диэҥҥэ суохтар. Ити икки нэһилиэккэ быраастар суохтар. Онно мин здравы кытта үлэлэһэллэбит, бырааһы ыытаарыбыт. Ити кырдьык улахан проблемный вопрос. Сылтан-сылтан турар ити вопрос. Оттон эһиэхэ земский доктор киирэр дуу, ити программа үлэлиир дуу? Земский докторынан биир уолбут баар, олохтоох буолбут. Ол ата вакансия хаҕас турар дуу, эбэтэр ол ыалдьыбыт дьону солбуйар киһи суох диэн дуу? Хуох, вакансия, билигин вакансия буоллаат. Аһаҕас турар. Аһаҕас. Ол вакансиялар земский докторга киирбэттэр. Земский доктор программа киирсибэт да ол вакансия? О, ол вакансия ол иннинэ киирдэҕит. Земскэй докторынан. Оттон билигин опсияны балаһынньа хайдаҕай маннык эриэн тиийбитчэ ыйытыахха. Опсияны улууска ыалдьар дьон ахсаана төһө элбэҕий? Суох. Билигин суох. Билигин суох. Чэбэт оннук эрэ буоллун. Станислав Иванович махтанабын сибээскэ тахсаҥҥын биһиэхэ ити көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйу биэрбиккэр, үлэҕэр ситиһиилэри махтал буоллун. Аха. Сардана Михайловна кытта өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Аны билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахха, ол кэнниттэн биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр бу оҕоҕо уонна кыһыл оҕоҕо итиэннэ оҕо күүтэр ийэлэргэ аналлаах ыйытыылар эмиэ ылал уруохпут. Ону таһынан дьэ аһылыкка биһиги аһылыкпыт иммунитеппытыгар, доруобуйабытыгар туох охсуулаах буолуоҕай, хайдах дьайыылаах буолуоҕай, ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһини миргэ буолуҥ. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Киһи сөптөөхтүк аһаатаҕына уонна битэмииннээх иҥэмтэлээх аһылыгы аһаатаҕына бу ыарыыга бэриммэт буолар. Итиэннэ ыырдьыы кэнниттэн эмтэниигэ чөлүгэр түһүүгэ эмиэ туһалаах диэн биһиэхэ бу ааспыт биэрэлэрбитигэр быраастар дэтэн турардаахтар. Онон билигин аһылык туһунан сиһилии кэпсэтиэҕиҥ. Биһиги студиябытыгар Константин Максимович Степанов ыалдьыттыыр. Константин Максимович Үтүө кэһэнэн, манна баҕасты киэн олорунан кэбис, Арктикатааҕы агротехнологическай университет астааһын технологиятын уонна аһылык индустриятын кафедратын профессора, тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Бэҕэһээ биһи пульмонолог быраһыгытта кэпсэппиппит. Бу биэриибитигэр онно ыйытыы икки неделя устата ыйтан ордук кэмҥэ температурам түспэккэ сылдьар диэн уонна чөлүгэр түһүү реабилитация өттүнэн ол быраас сүбэтигэр этэн турардаах. Сөпкө аһааһын диэн. Оны итиэн биир дилэҕин этиитин эмиэ өйдөөн истээриҥ диэбитэ. Ол аты биһиги ыалдьы кэнниттэн аһылыкпыт сөптөөҕө хайда буолуохтааҕый? Оттон уопсайынан бу кэлбит ыарыыга да бу хаҥсыкка аһааһынтан улахан тутулуктаах буоллаҕа. Дьэ онтон билигин кэлэммит биһиги урут маны сиэбэккэбит, ону хайаабаккабыт диир кыахпыт суох. Онтон киһи ыалдьар, ол аата ыалдьыбыт киһи олох атын условияҕа киирэн хаалар буоллаа дии. Дьиэтиттэн ону ити икки нэдиэлэ сыталлар, нэдиэлэттэн икки нэдиэлэттэн ордук уһун кэмҥэ сыталлар, онтон тахсаннар да дьиэлэригэр. Ону таһынан ити элбэхтик суруйаллар уонна этэллэр, сыты билбэт буолун, амтаны билбэт буолун диэн. Ону элбэх киһи ыйытар, ити мин кырдьык балыыһаттан тахсан бараммын, аспын көрүнүөхпүн баҕарабын. Оккон баран мин ол амтаны билэрим, сыты билэрим уларыйан хаалбыт диир. Мин урут сөбүлээн сиир астарым сыттарын сөбүлээбэт буолан хааллым диир. Уонна ити уһун баҕайытык температуралыы ыппытым, ону билигин хайдах онтубун көннөрүөхпүн сөбүй диэн ити быраас эмиэ миэхэ эмиэ ыйытаһыччыбыта. Онно ол холобура Температуралыыр бириэмэтигэр уу дьэ уу дьэ иһиэхтээх. Ону төһө ууну иһэбитий диир буоллахтарына, киһи биир киилэ ыйааһыныгар 34 миллилитр ууну иһиэхтээх. Ол иһин мин холобура сылаас буолуохтаах уонна мин ол иһин билигин этэр кыаҕым суох чүөчэ баччаны иһиэхтээх, дьээдьэ баччаны диэн. Ол иһин бу кэмҥэ холобура киһи 34 миллилитргэ бэйэтин ыйааһынын төгүллээн оччо ууну иһиэхтээх, сылаас ууну иһиэхтээх уонна ууну кытта ити эттиктэри уонна витаминнэри ылар наадаттан морстары, соктары иһиллиэхтээх. Уонна оттон бэйэ хайдах оҥостон иһэбин даҕаны оччоннон бу витаминнэрин, эттиктэрин, биэсэстибэлэрин харыстыыр буоллаҕым дии. Ол иһин ити бэйэбит оҥостор ити сироптарбытын эбэтэр бэйэбит оҥостор муорустарбытын күүскэ оргуппаккабыт, 60 градустан үөһэ оргуппаккабыт, биһиги итинник оҥостон истэхпитинэ, витамин киириитэ, минераллар киириилэрэ үчүгэй буолуо. Онтон уопсайынан ити рекомендацияҕа да суруйаллар, дьоннор да элбэхтик ырыталлар. Холобура, туох нааданы биһиэхэ диэннэр дии. Ону ити Батсаапка эмиэ сүбэ бөҕө кэлэр, сүбэ-ама бөҕө кэлэр, сороҕо күлүү курдук, сороҕо элэк курдук, ол быыһыгар эмиэ оруннаах сүбэлэр эмиэ бааллар. Ону киһи хайдах ылынарыттан буо дии. Ол камараһын биир-биири өйдүөхтээхпит, биһи бэйэбит аһыы сылдьар аспыт, биһи айылҕабыт, биһиэхэ көмөлөһөр диэн, ол иһин бу холобура ыалдьар эрэ киһи буолбатах, ыарыыны хэрэтэр ордук буоллаҕа дии. Ол иһин бу кэмҥэ холобура саас Дьону профилактикаҕа диэти. Профилактикаҕа дии. Онтон уопсайынан били саас бастаан хааттарыы туох буолбутугар дьоннор эмиэ дэлби хуруйаллар, ыйыталлар этэ. Дьэ араас ырысыабы ылалалар, ас бөҕө астааннар, хаҥаттан хаҥа астааннар игин дии. Ону мин наар билигин ити элбэхтик радиоҕа да телевидениеҕа да ыҥырбыттарын дьон ыйыппытын иһин наар этиэхпин баҕарабын. Оттон эһиги тоҕо хаһан да ыйыппаккытый, биһи тугу иһиэ уохтаахпытый диэн. Холобура биһиги холобура организммыт бу битэмиини оҥороругар атын минерал уонна битэмиин игин баар буолуохтаах буолла атын эттик. Бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсүһэннэр, эбэтэр бэйэ-бэйэлэрин утарылаһаннар оннук үөскэтэн иһин биир биһи организммыт улахан фабрика буоллаҕа дии. Ол иһин холобура биһи дьэ витаминнээх аһы сии сиибит бу үчүгэй баҕайы чэмин температура түһэрэр хайыыр игин ити отоннору тоҥнуу хиэн хибиэһэйдии хиэн барыанньаны хөпкө оҥостон хиэн баран ону кытта тэбис тэҥҥэ газированный напиток бөҕөнү хантан кэлбитэ биллибэт бисиэнньэлэри хии олорор буоллахпына бу астарым миэхэ иҥиэхтэрэ дуо диэн. Оччоҕуна биһи тугу аһыыбытый диэн. Ол иһин биһиги оттон ол аата аспытын көрүнүөхтээх буоллахпыт дии буһаран сиир ордук дии уонна хаста даҕаны ити аһылыктарын ити тохтуур хайыыр кэмҥэ аһылыктарын элбэх Оттон били түөттэ биэстэ аһыныллыахтаах диэн дии уонна биирдэ элбэх баатыгар ханча түргэнник буһар астары хиихатыахта били организмҥа эмиэ көмөлөһүөххүн наада буоллаа дии Түргэнник буһар ол аата ми буспут ууга буспут паарга буспут ити улахан баарыыга хаарыламмыт деген буолбатах буоллаҕа дии уонна киһи организмыгар түргэнник иҥэр холобура ити биһиги бульон иҥин оҥордохпутуна эбэтэр ити полуфабрикат оҥорон бараммыт паарка буһардахпытына оҕуруот астарын ити уонна отоннору игин сиэтэхпитинэ ити түргэнник буһар астар буоллаа дии уонна онно холобура көмөлөөн биһи клетчатка игин диэн уонна ити Д витамиҥҥа наһаа наадыйабыт онтубут ити бу хоту сир балыктарыгар игин элбэх холобура дии отоннорго ити ыс витамиҥҥа наадыйаммыт лимон бөҕөнү атыылаһан дии ити имбиир игин сыанатын өрө көтүтэн итиннэ холобура биһиэхэ отоннорбутуттан бу дөлөһөөн шиповник диэххэ киниэхэ ити аһынааҕар хэбирдэҕэр элбэх шиповник баар ону хатаран холобура иһэрдиэххэ уонна ити моонньоҕоҥҥо уонна хаптаҕаска уонна ити биһи отоммутугар ити элбэх баар органическай кислоталар бааллар буоллаа дии онно лимоннай кислота бензойнай кислоталар бааллар. Олор эмиэ битэмиин быһыытынан биһиэхэ киирэннэр түргэнник иҥэр буоллахтара дии. Биһиги синтетическэй эбэтэр эбииликтээх битэмииннэри иһиэхпит кэриэтэ. Константин Максимович, өссө биһи салгыахпыт, биһиэхэ көрөөччү кыттыһар дииллэр, ону истэбит, үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыгыт. Алло. Дорообо. А, дорооболору. Ыйытыыгы баһалысты бер. Мин маннык боппуруостаахпын бу гинеколог бырааска. Хахалы оттон быһааран көрүөм хайда эрэ. Бу беременный кыргыттарга, любой сроктаах кыргыттарга, беременный кыргыттарга ковидтаатахтарына беременныһы тохтотобут диэн показания баар да. Осана бу вирус бу, бу вирус оҕоҕо, кыра оҕоҕо, хаҥа хайдан эрэр оҕоҕо дьайыылаах ту дьайыыта суох ту диэн ыйытыахпын баҕарабын. Дьайыытын туһунан. А? Дьайыытын туһунан ыйытыаххын баран. А, дьайыытын туһунан. Осанан бу беременный кыыс ханнык срокка сылдьан бу ыалдьар бу ковид буолар буоллаҕына холобура ковид буолар, ону кини беременныһыгар маннык прерывайдыыбыт, бу вирус оҕоҕо куһааннык дьайар иҥин диэн туохтар бааллар да билигин показания. Сөп, махтал эрийэн кэлбиккэр. Дьэ, Сардана Михайловна, дьайыытын туһунан эттэххэ хайдай? Аха. Ото ти баарын эппитим курдук, биле ханнык срокка ыалдьыбытыттан тутулуктаах. Холобур, самай кутталаах период ити буоллаҕына бастакы триместр 12 неделятыгар дылы уонна хайдах ол вируһа кинини хайдах ааспытыттан тутулуктаах. Вот, ону биһи ити билигин ситэри үөрэтиллэ илик вопрос буолан, биһи били биһиэхэ биэрэр руководстволарынан пока үлэлиир буоллахпытчы. Онно буллаҕына бу ахсыс версиятыгар как раз ол туһунан суруйбуттар этэ. Урукку версияларгар холобур оннук вообще тухта диэн рекомендация хуох этэ. Ону буллаҕына бу ахсыс версиянан былаана туох диэн этэ. 12 неделятыгар дылы кини олох олус ыараханнык ити ыарыыны ылыммыт, олус ыараханнык ыалдьыбыт уонна ыарахан эмтэри кини испит буоллаҕына, ити вопрос туруоруллуон сөп диэн. Только именно бу обязательно ол оннук прерывайдыхтаахтар диэн буотах. Уопсайынан инник вопрос туруоруллуон сөп. Аха, 12 неделятыгар дыл. А так буоллаҕына ити улахан сроктарга ыйыныдьыбыт буоллахтарына, итинник вопрос туруоруллубат. То есть биһи наоборот беременнэй дьахтарбытын эмтиибит, онтон биирдэ кини оҕолонуохтаах. Отон уопсайынан кини беременноһын срогар дылы ситэри сылдьыан сөп полностью эмтэнэн баран. Садам Михайловна, ити ити итигэ даҕаттан холобура ити этте ди бу сунтаартан эрийбит көрөөччүбүт. Оҕото эмиэ хаддера маннык ытыыр хайыр отчутугар ити аҕыйах хонуктаах оҕо икки ыйын таҥа туолбут оҕо Инники сайдыытыгар бу ыарыы хайдах дьайыылаах буолуоҕай? Аха, атын икки да ото уже төрөөбүт саҥа төрөөбүт оҕоҕо дьэ. Аха. Отон уопсайынан кини уже уопсай бээтин хайдыытыгар хайдах да дьайбат былаҕа дии. Кини уже бээтэ отон бэлэм туспа организм диэбит курдук бээтэ охсуһар, хайыыр бile иммунитеттаах игин һэ. Гынан баран Эмиэ ол вирус бэйэтэ хайдах киниэхэ төһө ыараханнык ааһарыттан тутулуктаах дии саныыбын иһин. Эмиэ даҕаны бу туһунан биһиэхэ ханнык хайдах даҕаны элбэх оннук үлэ ыытылла илик буоллаҕа дии. Анон просто били маннык Сайдыытыгар хайдах дьайар сүбэртиллэ илик. Үөрэтиллэ илик, аха. Онон баран бу ыараханнык ааспыт пневмония бир, конечно, кэнники кини холобур бу доруобуйатыгар иин дьайыан сөп. Сөп, аны билигин биһиги Сунтар улуун баһылыгар баһалыста эрийэххэ Уонна бу кырдьык манна элбэх киһи долгуйан эрэр, ити кыыска тоҕо быраас кэлбэт эбити, тоҕо анализ ылбат эбитий диэн. Онон билигин ити ыйытыыны биһиги улуус баһылыгыттан ыйытыахпыт, осыны Кутанаҕа балаһыанньа хайдаҕын билсиэхпит. Оттон Анатолий Васильевич билигин связка бар буллаҕына кэпсэтиэхпит. Манна Константин Максимович ыйыталлар, бу отону бэйэтинэн сиэтэхпинэ битэмиинэ улахан дуу морс ордук дуу? Бэйэтинэн сиэтэххинэ битэмиинэ ордук уонна оттон тоҥорон хаһааннаххына битэмиинэ кыратык сүппүтүн да иһин кини киһиэхэ туһата түргэнник тиийэр. Биһиэхэ билигин түргэнник тиийэр иҥэмтэлээх ас наада буоллаҕа дии. Бу холобура ыалдьыбыт уонна мөлтүү сылдьар эбэтэр харыстанар киһиэхэ. Ол иһин итинник бэйэтинэн сиир туох табыгастаах. Онтон ити били температурата наһаа элбэхтик тахсыбыт киһи биир бу тугун уутун сүтэрэр бу. Ол иһин били ууну восполняйдыырга били көннөрү ыраас ууну эрэ сылдьыбат курдук, өссө ол туһалаах буоларын курдук биһи холобура тиморстары уонна сиробу оҥороммут иһэр буоллахпыт уонна барыанньалаан биһи эмиэ эбинэр буоллахпыт. Очо сир аһын иһир ордук. Сир аһа оттон ордук, ити мин кэпсээтим, ханна витаминнэр ордук баалларын, ол иһин ити сир аһа ордук. Сэ биһиэсэ салгыахпыт Константин Максимович. Билигин Анатолий Васильевичпыт төлөпүөнүн ыллаҕына ыйытыыны биэриэхпит. Бу Сунтаар улууһун баһылыга ити ыйытыыга хоруйдуур урун истиэхпит. Алло. Анатолий Васильевич. Да? Өтө кэһэне. Өтө кэһэ. Олег Колесов. Быһа эфиртэн. Анатолий Васильевич, манна Кутана нэһилиэгиттэн Риен ыйытыы биэрдэ Дэркээн ийэ. Бу балаҕан ыйыгар саҥа оҕоломмут кыыс билигин бэйэтэ сыты амтаны билбэт буолбут, оҕото эмиэ ыалдьан эрэр сибикилээх, онон итиннэ быраастар көрүүлэри итиэннэ анализ ылбаттар диэн этинэр. Итиннэ балаһыанньа опцияны кутана хайдаҕай баһаалыста хоруйдуххара. Так, үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Отон опцияны туох Кутанаҕа уонна Элгээйигэ билигин оттон уол хабыллытынан сибээстэринэ эбии туохтар койка миэстэлэр арылыннар алыннылар произернайдар. Так онон билигин ити өттүгэр балыыһалар бу ыалдьыбыт дьоннорго туох эмп наадатын оннотон кинилэргэ обращайся кымтарга суһал көмө оҥорорго бары туохтар эмтэрэ техникалара барыта бааллар. Условия тэриллэн. Онон мин санаабар ити киһи ити балыыһаҕа фельдшергэ эрийэн, бырааска эрийэн этэн дьоннору олтон быраастарыҥыттан бу маннык ыйда мантым эрийдэ маннык показаниялар бааллар диэн оттон быраас бэйэтэ бу назначение берихтээх. Аха. Анатолий Васильевич, оттон итиннэ бары условия барыта тэриллибит, анализ ылыыһыҥҥыт хайдаҕай? Анализкытын билигин нэһилиэктэр ылаллар да? Аха, анализтары иҥин бары нэһилиэккэ бар холобура быраастар, фельдшердэр бары ылаллар. ПЦР уонна ИПАны ылаллар. Онтон холобура бу эмтэрэ сылдьар саҥа төрөөбүт оҕолоох ийэҕэ бастакыннан болҕомто ууруллуон сөп буолуо дии саныыбын. Онон Анатолий Васильевич баһаалыста итиннэ үлэ барара буоллар диэн биһиги бу элбэх көрөөччү мүһүрүйэн эрэр. Сунтаарда тоҕо кыһаллыбаттар дииллэр. Махтанабын Анатолий Васильевич. Дьэ, ити курдук хоруйу иһиттибит. Тын итиннэ михан ыхпар бу кэнниттэн ити икки ыйдаах кырачаан оҕолоох ийэҕэ болҕомто өссө күүһүрүөҕэ диэн биһи аһаныбыт. Дьэ уонна аспытыгар кэпсэтэн салгы баран иһиэххин. Константин Максимович эн этэргинэн иһиттэхэ биһиги төрүт аспыт ол аата бэйэбитигэр олох туһалаах. Атын кэлии аһаһыахтааҕар диэн. Оннук буоттан урудуруккаттан биһи этэбит, бу төрүт астарбыт биһиэхэ наадалаах. Оккоман биһи олохпут им биир туга уйгута да элбээбитин иһин уонна олохпут уларыйбытын иһин уонна урукку биһи традиционнай тохпутун хайаабаппытын да иһин холобура биһи элбэх бааты урукку курдук биһи хамсанар буоллахпытына элбэх ити белоктаах астарыгын астыахтаах буоллахпыт дии окко баран билиҥҥи кэмҥэ холобура ити ити витаминнэр ити минераллар наадалар диэн ити хуруйаллар дии ону ылаҥҥыт иһиҥ диэн ону ас нөҥүө киллэрэр буоллаххына холобура ити билигин идэһэ кэмигэр ити быар ити ынах да быара сылгы да быара буоллун атын да быар буоллун ону сөпкө буһаран сиэтэххинэ итиннэ холобура араас элбэх ити магнийдар калийдар ити иннэ наадалаах селен игин итиннэ холобура баар буоллахтара дии ол иһин ити тоһоҕолоон этэбин хайдах астаан аһыырбытыттан биһиэхэ үчүгэй буо дии. Ол иһин ити буһаран уонна духовкаҕа эбэтэр паарга буһаран диэн. Уонна ханнык астар ити эмиэ мэһэйдэһиэхтэрин сөбүй диэн холобура ити сыалаах баҕайы копченый астар, халбаһыылар, ити маргариҥҥа оҥоһуллубут уһун баҕайы суруоктаах бисиэнньэлэр итигин холобура биһиэхэ биһи организмбытыгар үчүгэйдик дьайбат буоллахтара дии. Ол иһин үчүгэй астарбытын кинилэр баттыахтарын да сөп буоллаҕа дии. Ол иһин ити биһи бэйэбит астарбытын үчүгэйдик аһыахта. Уонна киһи организма мөлтөөтөҕүнэ ити күстээх бэйэмтэр аныыллар, хайыылар диэн кэпсииллэр дии. Онно киһи куртаҕын уонна ити аһын буһарарын мөлтөтөр буоллаҕа дии. Онно ити үүт астар игин уонна ити элбэхтик хуруйаллар ди биһиги сыалааҕы сиэхтээх үһүбүт диэн ити тыҥа фиброһун хайыырга игин диэн. Сыа. Сыа диэн. Онно ити холобура ититэр диэн, сылытар. Ититэр, сылытар диэн. Ол иһин ити холобура сүөгэйи уонна уопсайынан ити ынах арыытын уонна ууллубут ынах арыыта холобура үчүгэй буо дии. Уонна сыа холобура сыаны эмиэттэн көрөн сиэхтээх буоллахпыт биһиги холобура. Ити бастас быстасыа баста хоргуун игин диэн ити элбэҕи сиэтэхпитинэ эмиэ биһиги организммытыгар куһаҕан буодьуй ол иһин ити дьаран ити холобура үүт астарга игин наар ыйыталлар хас сыалааҕы биһиги сиэтэхпитинэ үчүгэйий диэн ити ыйааммытын көрүнээрибит обезжиренное хатыыбыт игин дииллэр ол обезжиренный биир лиитэрэни иһэллэр дуу или икки луоску үчүгэй сыалаах, хаачыстыбалаах үүт аһы сииллэр дуу диэн. Итиннэ Константин Максимович, ичээн арыы диэтикэр өйдөөн кэллим. Бу бу күһүн холобура ынах арыытын маннык ньосканан баһан сиэҥ. Оччоҕуна ыалдьахы суоҕа дии баар этэ. Итинник эмиэ итинник элбэх паайы туохтар тарҕаналлар дии. Ону буолла ити көрөн бэйэбит билэр бэйэбит оҥостубут арыыбытын эбэтэр ити бэйэбит дэриэбинэбитигэр оҥорор биһи сахабыт сиригэр оҥорор арыыларыгын ити нуормалаан сиэххэ диэн холуур этэр буоллахтара дии. Холобура күҥҥэ биирдэ оннук сииһыртахпытына игин диэн ити биһиги организмытыгар дьайыыта итинник буолуо диэн этэллэр. Элбэҕи да буолтах, аҕыйаҕа да буолбатах диэн. Элбэҕи да буолтах, аҕыйаҕа да буолтах диэн. Элбэх холобура киһиэхэ иһин биир нуорма диэн баар буоллаа дии. Элбэҕи иһиэтэххинэ бу куттал үөскүүр. Аҕыйаҕы иһиэтэххинэ ол аата албыннааһын буолар буолла. Ол иһин нуорма диэн баар буолуохтаах. Ол иһин биһи нуормабытын ити витамин киириитин, эттик киириитин нуормата куруук баар буолуохтаах. Сөп, аны биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэтилэр, ону холбуохха истэбит үтүө киһини. Алло. А, Дорообо, эфиргэ таҕыстыҥ үтүө киһинэн. А, дорообо. Дорообо. Ити туох диэн урут чесногу сиэбит киһи холобура анньаххар бар бары микробтар бары алтата-алта төлөөн алаллар диэн. Ордук кэпсиир буоллара. Чеснок өйдөнөр да. Иһиллэр, иһиллэр. Иһиллэр. Оннуттан холобура пищевой хода сурадахына киһи айаар бар бары эмиэ микробтар бары өлөрөр. Онноҕон клиническай ыарыы микробтара холобура аньакка бар болоду хайҕанан ылсин даҕаны эбэтэр ол ангиналаах буоллаххына ол онно бактерия өлөрөн эбиһэр диэн. Сөп, эрин кэлбиккэр махтал. Ити чеснок уопсайынан туһатын туһунан уопсайынан ити бу хаҥсык таһаҕаланыаҕыттан ити чесногу сиэҥ, имбиири сиэҥ игин диэн этэллэр ди били кислай туохтаргын. Оттон ити кини ити ыйытар ди. Холобура бу туох хиэтэхпинэ туох баар микробпун барытын өлөрөн кэбиһэр диэн. Ону киһиэхэ наадалаах микробтар диэн эмиэ бааллар ээ. Ол иһин ити холобура ол чеснок игин атын бэйэтэ эмиэ свойстволаах буолла ити ас буоллаҕа дии эмиэ уонна эбэтэр эбиилик курдук буолуон сөп онон кини ол ыты таһааран ол кислый средаабын доларыппытын иһин кини эмиэ кыра иҥэмтэлээх веществолара эмиэ киирэннэр эмиэ ханнык эрэ ас буһарарбытыгар эбэтэр биэссэстибэ тастаһыытыгар көмөлөөх буоллаҕа дии. Окко оннуга эмиэ ити эппитим курдук элбэх баҕаны иһиэтэххинэ эмиэ улахан наһаа охсуу эмиэ буолуон сөп. Дии суоданнан эмиэ постоянно сайгана харыттах. Киһи холобура ыалдьыбыт бириэмэҕэ эбэтэр мөлтөөбүт бу чахчы мин хайаан эрэбин диэтэ ити кини хайыахтаах буолла дии онтон профилактика быһыытынан ити чесногу биирдии чесногу эмиэ ыйыһыннахпытына игин дии-дии элбэхтик уруйаллар батта итини аһаа төһө бириэмэҕэ иһиэхтээхпитин хайыыбытын диэн буолтах бу биһиги ону көрө-көрөлөр дьоннор ыйталлар хас күн аайы оннук сииһирдьэхтээх боччо хас күн аайы сииһирдьэр буолха хин биир организмҥар туора уларыйыыны киллэрэр буоллаа дии баҕар үтүөнү оҥорботоон да иһин тугу эрэ эмиэ алдьатан ылыан эмиэ сөп буоллаа дии ол иһин ити холобура биһи астарбытын разнообразиялыахтаахпыт. Биир эрэ холобура миэхэ аскорбиновай кислота эрэ наада диэн буолтах атын витаминнэр эмиэ наадалар буолла. Бу витамин Отуманы чесногу хайыыртахха кэтэ сырыттах. Чесногу кэтэ сылдьаннар ити холобура эмиэ туох курдук дезинфектор курдук ити свойствотын ыланнар хайыыллар дии. Били тымныйыы вируһа уонна коронавирус вируһа атын буолла дии. Атын буолла. Ол иһин онно маннык тутаннар кинилэр ити холобура воздушно-капельнайынан биэриллэр туохтарга игин ити диэн дьайар игин диэннэр уонна бэйэлэрэ оттон эмиэ даҕаны киһи санаата эмиэ Ити баара санаата буолар буолла эмтэнэбин дии сананнаҕына сананнаҕына туһалыыр дии санаата киһи били санаатан санаа күүһүнэн эмтэниигэ үксэ ити санаа. Уонна хөпкө аһааһын, уонна туһалаах аһы аһааһын улахан Константин Максимович, манна бэрт түргэнник баран иһиэххэ эрэ сөп ыйытыыларга эһэ сыата үчүгэй от ковида дииллэр кырдьык да. Отто ити сыа буоллаҕа Эмиэ сыа. Сыа ол иһин ити Хайа хөпкө баҕарар сыа үчүгэй. тутуннаххына ити сыаннан холобура урут ити ыт сыатынан туох сыатынан ити түбүркүлүөһүгүн эмтииллэригин диэн ди. Оттон урут диэн буолбата билигин да тутталлар. Баран ити эһэ сыата диэн эмиэ туһалаах. Нам баран ити биирдэ көстөр туох буоллаҕа ити. Өссө көрөөччү кыттыһарыны истиэххэ истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, здравствуйте. Здорово. Бу Бүлүү улуустан звоннатым ата. Туох диэн маннык вопрос этихим барым. Ити бу Бүлүүгэ дьон моҕол бүттэн манна WhatsApp-ынан оннук маннык үтүкүлэйдээн баҕаны улаан ол чахчы кыдьык манна дьоннору бүттөр дуһуохту диэн интэригиэхпин баарым. Биһиги маны кыныхха, билигин бириэмэбит олох бүтэн, махтал эрийэн кэлбиккэр бириэмэбит олох бүтэн эрэр, ол гынан баран биһи бэлэмнээбит темаларбытынан билигин барыахпыт уонна биэрэбит бүтэһиитэ улуус баһылыктарыгар элитэлиэхпит сөп, онон Бүлүү баһылыгар мэрия сылдьыахпыт, ити ыйытыыга хоруйдуохпут. Билигин маны кыныхпыт. Облачная поликлиника диэн эмиэ саҥа сүүрээн бар, бу туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ Любовь Егоровна Аммосова, республикатааҕы медицинскэй иһитиннэрэр ырытар киин сүрүннүүр специалиһа. Любовь Егоровна, эфиргэ бааргын үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Аха, бу облачная поликлиника дьэ хайдах үлэлиирин баһаалыста иһитиннэриэххэ эрэ. Бу сыһыарыттан телемедицинскэй сервис төлөпүөҥҥэ сыһыарыыта буолар сөп. Бу кини сүрүн сыала нэһилиэнньэ доруобуйатын туругун хонтуруоллааһын уонна кэтээн көрүү буолар. Бу анал бырааска дистанционнайдык көрдөрүү, эмтэтии, бу мэдиссиинэ исписэлиистэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытары быһа сибээскэ тахсаллан үлэлииллэрэ, бу аныгы үйэ киһитин бириэмэтин уонна күүһүн кэмчилээн туттууга тиэрдэр сөп. Уонна саҥа телемедицина диэн тылынан ааттанар. Бу көрүҥ оттон улахан куораттарга олорор дьон бириэмэтин харыстыырга, ону тэҥэ тэйиччи сытар тустаах исписэлиис тиийбэт нэһилиэгэр олорор дьон туһанарыгар ананар. Онтон итиннэ буллаҕына туох да быраас ыҥырыахха сөптө эбэтэр тиийэн диагнозпын это маннык ыарыым сибикитинэ кэпсээтэхпинэ көмөлөһөллөр дуу? Сөп, оттон телемедицина сокуона диэн баар. Сөп, бу сокуоҥҥа олоҕурдахпытына, пациент бырааска бу диагноһын туруортарыыта хайаатар даҕаны офлайн буолуохтаах. Ол аата бу бырааска быраас иннигэр олорон аата бу диагноһы ылыахтаахпын сөп. Ол кэнниттэн салҕыы повторнай бу осмотрдарбын мин бу сыһыарыы нөҥүө ылыахпын сөп. Ол аата бырааһы кытары видео сибээскэ тахсыахпын сөп, онлайн чатынан бу бэйэм турукпун сиһилии ыйытаммын кэпсэтиэхпин сөп. Бу тон бырааһы ыҥырыы буллаҕына бу медсеть диэн туспа сыһырыы бар. Аха, медсеть. Очо бу областной поликлиникаҕа бырааһы ыҥырыы буолбатах. Бырааһы ыҥырыы буолбатах, бу телемедицина. Холобура мин бу улуус ханнык эрэ нэһилиэгэр олороммун куорат балыыһатын быраастарын кытта кэпсэтиэхпин сөп дуу? Эбэтэр мин ханнык баҕарар ыйытыыбар хайа баҕарар быраас эрийдир эппиэттиир кыахтаах дуу? Манна оттон чат со специалистом диэн кнопка баар сөп. Манна оттон мин наадыйар исписэлииспэр вопрос ыйыттахпына, бастаан буоллаҕына тустаах исписэлиистэр көрөннөр эппиттиэхтэрин сөп. Бу горячая линия, суһал линия үлэһиттэрэ көрөн эппиттиэхтэрин сөп. Эбэтэр оттон бу мин Дьокуускайга олорор буоллахпына, бэйэм поликлиникам бу сыһыарыыны туттар буоллаҕына, бэйэм бырааһым эмиэ көрөн эппиэттиэн сөп. Ону ол холобура элбэх киһи бу телемедицина тематыгар WhatsApp-ка хоруйаларын көрдөххө, бу ыарыыны хайдах иһиллээбэккэ маннык тус сирэйгэ көрсөн олорон хайдах төлөпүөнүнэн эмтииллэрий дииллэр. Онно дьэ хайдах буоларый? Уратыта бу видео буолар эбит. Сөп, оттон Сөп, аһаа. То тиэппитим курдук, хайаатар даҕаны бутуйумуохха наада. Сөп, бастаан бастакы диагноһы туруораһан бу иһин биир офлайн буолар. Онтон салҕыы бу пациент туругун быраас кэтээн көрөр. Күннэтэ бу дневник здоровья диэни пациент толорон иһэр. Бу температуратын кээмэйин, туспа туох эрэ жалобатын, төбөтүн ыарыытын эбэтэр атын жалобаларын суруйан иһэн сөп. Манна быраас буоллаҕына оччоҕуна эмтээһинин көрөн уларытан биэриэн сөп, тугун эрэ пациент туруга тупсан иһэр эбэтэр мөлтөөн иһэр буоллаҕына, кини анал туспа тон бу быһаарыыны ылыныан сөп. Аны буоллаҕына туох диэн бар дии бу госуслуганнан эбэтэр нүөмэринэн төлөпүөнүнэн киириэххэ онлайн консультация диэн бар диэтибит. Ону таһынан бу рецептэри эмиэ ылыахха сөп эбит. Чэпчэтиилээх рецебы да? Буттан хин кэнники киирбитэ сөп. Льгот, бу льготнай категорияҕа киирсэр пациеннар бааллар. Бу кинилэр эмтэрин рецебын тус кабинеттарыгар сыһырыга ылыахтарын сөп. Оччотугар аптекаҕа тута бараннар кинилэр анаммыт эмтэрин ылар кыахтаахтар. Маны таһынан дьоннор больничнай илиискэ илиистээх буоллахтарына арыллыбыт буоллаҕына, бу сыһырыы нөҥүө эмиэ уһатан биэриэхтэрин сөп, эбэтэр илиистэрин сабыахтарын сөп. Сөп, эйиэхэ махтанабын. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кыттыбыккар Любовь Егоровна уонна облачнай поликлиниканы киирэн көрүҥ, хачайдаҥ уонна туһаныҥ диэн өттө сүбэлиэххэ махтал. Билигин биэриибит олох бүтэн эрэр, онон бэрт түргэнник билигин Иванна Ивановна Поповаҕа республикатааҕы клиническэй балыыһа инфекционист бырааһыгар эрийэммит бу вирус хайдах дьайарын төһө өр таҥаска хапка сылдьарын туһунан биһи кэпс ыйытыахпыт. Онуоха диэри бу көрөөччү ыйытыытыгар Сардана Михайловна баһаста хоруйдар. 17-18 нэдиэлэлээхпин, ковидтаатым, амоксиклав 10 күн истим, виферон уонна грипферон эмтэнним. Температурам 37, сыты амтаны билбэппин, билигин муннум ыалдьар, гайморит курдук. Салгын антибиотик иһэрим көҥүллэнэр дуо диэн поликлиника бырааһа балыыһаҕа киир диир. Дьэ, ыйытыыга туох дьаһаныгыный? Ага. Так, уже антибиотигын 10 күн испит, температурата 37 да? Ага. Онтон 37 температура дьиҥэр наһаа үрдүгэ суох. Ол иһин атын симптома суох буоллаҕына, холобур, антибиотик вообще бу ковидка туохха ананарый диэ, пневмония эрэ баар буоллаҕына сөп. А так дьиҥэр мээнэ аныны суохтаах антибиотик. Ол аата кини пневмониятын симптома суох буоллаҕына антибиотик испэт. Гынан баран бу гайморитын көрүөххэ наада. Баҕар кырдьык гайморит осложнение курдук баҕар гайморит буолбута буолуо. Ол иһин дьиҥэр бу лор көрүөн наада. Гайморитка майгынныыр буоллаҕына. Уонна кырдьык ол гайморит эрэ буоллаҕына биирдэ дальше антибиотик иһэр. А так 10 күн сөп буолар пневмонията им суох буоллаҕына. Аха. Сөп, аны маннык диэн ыытар. Мен 36 нэдиэлэбэр сылдьабын, роддомҥа киирэр гыммыппын перинатальныйга уонна гинекологым көҥүллээбэт, көҥүллэммэт диэтилэр диир. Аха. Ото бу көҥүллэммэт диэн буотах, уопсайынан бу роддомҥа 38 неделя гынан баран ковидтаах дуу или хайдах киирээри гынар дуу? Ковида хоһотто көннөрү төрүү киирээри гынар була. А, төрүү киирээри гынар да? Аха. Хуох 38 неделятыгар атын туох да били маннык показаниета хуох буоллаҕына киирэрэ наада хуох кини роддомҥа. Аха, били именно показаниелаах буоллаҕына, эбэтэр уже талыыта киирдэҕинэ биирэ биирдэ киириэхтээх. Сөп. Иван Ивановна барды билигин? Сэ билигин телефон бар диэтилэр, оны истиэххэ истэбит үтүө киһинэн. Ыйытыгын баһалыста. Үтүө кэһиннэ. Үтүө кэһинэ. Бүгүн уопсайынан бу неделя буолла Ньурбаҕа ИФА аналиһын ылбатахтара. Бастаан пробирка суох диэбиттэр, онтон билигин буолааны реактив суох диэн тураллар. Ити платный анализ. Ону маны ман аха Ньурба куоратыгар бу бэйэтигэр Ньурба улууһугар. Маны ким контроллууруй диэн ыйытар. Сөп, махтал. Итинник ыйытыыларга оттон улуус баһылыктара бэлэр хоруйдуохтара. Бүгүн биһи баттаспатыбыт. Онон ити ыйытыылары түмэн бараммыт сарсын эмиэ улуус баһылыктара биһи кытта кэпсэтиэхпит. Өйүүн сарсын биһи көрөбүл. Онон өйүүн бу ыйытыыларга эмиэ хоруй биэриэхпит. Иван Ивановна бар дуу? Сөп, Иван Ивановнаны кытта биһиги чаныски биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Бу вирус төһөр сылдьар диэн, ону барытын четверга хаһыйыахпыт. Аһабаалысты бүлүгэр иэххэ. Аны Сада Михайловна ыйытыы бар. Перинатальныйга патология алтыс тээскэ беременныйдары бараларын биир хоско үс-түөрт киһини киллэрэллэр, онно биир чүөчэ ковидтаах буолан бары карантиҥҥа түбэспиппит. 2 неделя сытаары иккитэ контактастым. Аны контактный аатыраммыт быраастар көрбөттөр, палатаҕа киирбэттэр, кыһамматтар. Төрөөбүккүн кэннэ под расписку үс күнүнэн таһаартыыллар. Быраастар наадыйбаккалар ситэрэ эмтээбэккэ таҕыстым. Итого 9 ыйы быһа харыстанан баран перинатальныйга киирэн контактастым диэбит. Ичэ хоруй тухчаһаныгын? Атын ити тоҕо инник контактас контактнай буолаллар диye тоҕо титэргин карантиннай зонаҕа уопсайынан ити элбэх баайы дьахтар төрүү киирэр уопсайынан ол иһин буллаҕына иһин биир палаталара буллаҕына патологияҕа хайдах даҕаны олох биирдиилээн дьахталлары сытыарар хайдах даҕаны биирдиилээн сытыарар условия суох. Сөп, ол иһин буллаҕына, дьэ үстүү, түөртүү буолан сыталлар. Аһа, уонна дьэ биир эмэт дьахтар кэнэ аналиһа положительнай буоллаҕына, кинилэр хомойуох иһин уже контактнай буолан хаалаллар. Потому что бу атыннык пока хайдахтааҕына гынар кыахпыт суох. Тоҕо диэтэргин олох туспа-туспа холобур патологиябыт буоллаҕын 60 койкалаах Ону холобур ол хас биирдии дьахтар туспа сытарыгар 60 туспа палата наада. Ол оннук пока оннук суох хайдахтааҕын условия оннук гынар. Сэ билигин биһи Бүлүү улууһун баһылыгар эрийэн тиийдибит Сергей Николаевич үтүө кэһэнэн. Аха, быста қалла. Сөп, аны туран буллаҕына ыйытыыларга киирэн баран иһиэххэ, бу туһалаах ини диэммит биһиги күн аайы аһылыкка лимон уонна чеснок сиибит диэбиттэр. Тэһэ сөбүй? Оттон лимон уонна чеснок, ол кам баран ити лимон сиир буоллаххытына, эһиги тиискитин эмиэ харыстыаххытын наада. Лимонная кислота иһин биир киһи тииһин эмалин сиир. Ол иһин лимон сиэн баран киһи айаҕын ыраас уунан сайҕаныахтаах эбэтэр ыстакаан ыраас ууну иһиэхтээх. Сөп. Уонна чесногу эмиэ сиир буоллаххытына, холобура, итинник нуормалаан, ол кан баран аһара барбакка, уонна оттон эмиэ чесногу сиэн бараннар, холобура, үүт аһыгын сиэхтэрин сөп. Аны аллергиялаах буоллахха, аллергетик киһи хайдах быһаарыан сөбүй ковидтаабытын насморк олох ааспат диэбиттэр. Итини араха тустаах бырастар эрэтэллэр буолуо. Уоннаттан бу ыйытыыларбытыгар киирэр буоллахпытына, Энергияны күүһү ханнык астар биэрэллэрий диэн. Отто энергияны күүһү биһиги буоллаҕына ити энергияны биэрэр диэн биһиги углеводтартан ылабыт буолла энергияны сөп уонна ити сыана эмиэ сөпкө сиэммит энергиялар буоллахпыт дии. Уонна оттон уопсайынан киһи аһылыгар балансата жира, белога уонна углевода биир буолуохтаах. Углевод наһаа элбээтэҕинэ кини сыаҕа кубулуйан хаалар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына оттон бу Бу ыарыы бириэмэтигэр холобур ити аһары саахардаах, аһары минньигэһи эмиэ сиир эмиэ табыгаһа суох курдук буолар сөп. Оттон энергия ылаарылар ким хайдах тугунан дьарыктанарыгар уонна ким хайдах сылдьан энергия ылыан баҕарарыттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Күүскэ эрчиллэр дьоннор ити эдастары, туохтары сиэхтэрин сөп, онтон туохтар көннөрү иһэр киһи холобура боростуой углеводтары сиэн, били түргэнник иҥэн тахсар астары иһиэн, холобура фрукталары ити уонна түргэнник ити ууга үчүгэйдик буһарыллыбыт оҕуруот астарын игин сиэн, ити киһи түргэнник энергия ылыан сөп диэн. Уонна ити холобура эмиэ ити шоколад көрүҥнэрэ бааллар диэн эмиэ ити горький шоколад игин дии-диилэр. Ону холобура бэйэтин наһаа нуорманы таһынан сиэбэккэ, Онон баран ити үчүгэй хаачыстыбалаах туохтары сиэн эмиэ киһи энергиялыан. Ол кумаан киһи энергияны ылара диэн ити белогун уонна аһын сөпкө аһаан уонна дробнаһаан аһара элбэҕи сиэбэккэ аһаатаҕына киһи энергиятын түргэнник ыла сылдьыан сөп. Сөп. Өссө эриэн кэллилэр дииллэр истэбит эфиргэ таҕыстыгыт үтүө кэһэни. Алло. Алло. Дорообо. Браво. Баһаалыста ыйытыыгын. Аабыт үксүттэ Афанасьев Егор Егорович. Мин маннык ыйытыылаахпын. Холобур ити былыр даҕаны оттон грипп тоҕо күһүн баар буолааччы дии. Онон буоллаҕына ити көстүкүүттэн ыйытабын. Холобура бу бу туох холобура биэһэн 60 градус буолуо дии билиги. Онно онно бу бу туохпут өлөр дуу, бу вируспут өлөр дуу уонна өлөр буоллаҕына дьоннору Соҕуруу итиниэххэ наада диир этэбин. Ити холобура, син биир соҕурууттан таскайдыы турар буоллахтарына, бу саха сирин барытын син биир ыаратыннараллара чуолкай буолла. Онно санааҕа хайтаҕа Отто ити уопсай система, уопсай быраабыла уонна рекомендация диэн баар. Кини бу күн уотугар уонна ультрафиолетка холобура өлөр диэн диибэт да, тымныыга кини устойчивай диэн дии. Ол иһин буоллаҕына, чэ билигин отто холобура миэхэ итинник ыйыталлар, хайылан билигин дьэ киһи толкуйданар, тус бэйэтэ харыстыыр, тус бэйэтин чугас дьоннорун харыстыыр уонна тулалыыр дьоннорун эмиэ харыстыыр кэмнэрэ кэллэ. Ол иһин бу мааска кэтэ сылдьабыт уонна хас биирдии киһи бэйэтин көрөн, сууна-тараана уонна ыраастык сылдьыахтаах диэн. Иван Ивановна бар диэтигитте баһаста тоҕо холбообоккутуй бар буоллаҕына? Барбын. Бороболорун. Иван Ивановна бар эбиккин дии эфиргэ үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэ. Аха, Иван Ивановна, бу республикатааҕы клиническэй балыыһа инфекционист бырааһы быһыытынан бу вирус киһиттэн киһиэхэ Алло. Аха, Иван Ивановна, бу вирус киһиттэн киһиэхэ сыстар майгыта хайдаҕый диэн бэрт түргэнник хоруйдуоххара. Ой, кистан холбоннум. Баһалыста повторядигит да. Скайпка бар ду, баһалыста тоҕо жылы сеппеккини меха ти редакторбун. Телефонга бар эбиккен. Вирус киһиттен киһиэхэ сыстар майгыта хайдаҕый диэн. Воздушно-капельным путем диэн сыстыаххын сөп, салгынынан. Кэпсэтэргэ эмиэ сыстыаххын сөп. Киһи хаҥардаҕына хүрбэттэн тыһыынча тахса вирус тахсыаҕын сөп айахтан. Аха, онтон маннык били туохха туттахха тимиргэ илииттэн ручка бу аан тутааҕыттан диэн этэллэр дичи төһө оруннааҕый? Онтон сыстыаххын сөп. Если ыалдьыбыт киһи били хөтөллүннэҕинэ илиитин Аха. Харан халла да. Те Иван Ивановна дигинен наха туһалаах иһитинэрини биэриэхтээх этэ. Ону те интернете табыллыбата сибээһэ. Сибээспит, сибээспит куһаҕан буолан. Иван Ивановна, биһи четвергэ кэпсэтэбит да тиэмэни. Сөп. Эн биһи чэппиэргэ чэбиэрини сиһилии кэпсэтиэхпит наһаа наадалаах тема, наһаа наадалаах ыйытыылар, онон баһалыстайан биһи чэппиэргэ көрсүөхпүт. Онон онтон бүгүн сибээскэ чи интернеппит арыйда мөлтөх. Манна көрөччү ыйытар. Анализ түмүгүн кэллитэ син биир бытаан, тоҕо мин биэрбитим 10 күнэ Уус Алдан хаһыс да күнүм эппиэт суох передачаттан эппиэт суох диэн этэллэр. Бу ыйытыыга хоруйу биһиэхэ хас даҕаны төгүл биэрбиттэр. Онон баһалыста Ютубка кирэҥҥин биһиги биэриибитин көрүөххүн сөп. Онуттан манна араас лаборатория аҕыйах, анализ туттарааччы элбэх, ол онтон бытаарыы баар диэн. Уонна ол онну солбуйар ИХА диэн анализ кэлбитин туһунан эмиэ кэпсээн турардаахтар. Онон анализ туһунан биэриини эһиги биһиги ханаалбыт биэриилэригэр Ютубка кирэҥҥин көрүөххүтүн сөп. Уоннаттан билигин түмүктүөххэ биэриибитин Сардана Михайловна, эн бэйэҥ бу оҕо күүтэр ийэлэргэ, кыра оҕолоох дьоҥҥо сүбэҕин баһаалыста, кылгастык. Аха. Аха. Мин бу ийэ буолаар сылдьар кыргыттарга этиим этэ аан бастаан туран бэйэҕитин харыстаныы. Аха. Атын билин уопсай ити рекомендациялары бары билэллэрэ буолуо гынан баран өссө биирдэ хатылыам этэ. Аан бастатан туран улаханнык били наадата суох ханна даҕаны элбэх киһи мунньустар сиригэр олох ыдьыһыктааххыт, ханна эрэ барар да буоллаххытына обязательно маскалаах, перчаткалаах, антисептик туһанан Уонна ити эһи бу ыалдьыккыт этэрин курдук, сүрүн оруолу оонньуур уопсайынан бу киһи санаата уонна аһылыга. Ол иһин бу ийэ буолаары сылдьар кыргыттар санааларын түһэрбэккэ бу маннык ыарахан баайы кэмҥэ бу беременнэй буолбуттара да буоллун иһин биир барыта ааһыы үчүгэй баайытык ийэ аҕа буолуохпут уонна барыта үчүгэй санаалаах сылдьыахтаахтар. Оннук махтал санаа күүһэ диэн этэллэр. Биэриибит манан бүтэн халла. Этэҥҥэ буолуҥ. Доруобай сылдьыҥ. Махтал. Ровно бүттүбүт. Эн эппиккин барытын этэн.